Xiyimo xi nga hymn number 59 ka Barabara. Hymn 59. Osiwera Zita renyu Baba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Baba tinokukongai nhasi mangwanani ano kuti muve pakati pedu. Baba mutipe zvakafanira zvainoshumira kupedzisira. Mwari vamurama mugovere mumwe nomumwe Mwari vamurama zvishuwo nezvitsvako zvemwoyo wake. Baba kurege kutama. Singabakhohlwa makwenzekeni. Umfundisi wethu singamukhohlwa makwenzekeni. Kuzama kwenzekeni kahle kahle. Hayi. Angeke simkhohlwe. Umfundisi wethu, umfundisi kutama. Xitiviso xin'wana lexi landzelaka vanhu va ka Bungeni tende ra Yesu. Tshei mishumo ya thoma livhuwa Mudzimu wa ri vusa ri vha takalaho nga ano matsheloni avhuḓi ro lugela u pfa ipfi ḽa Mudzimu. Ha khensa ku sukela le service yi nga sungula hinkwaswo leswi nga endleka. Hi khensa Xikwembu lexi nga hi pfuxa hi lava hanyeke. Sweswi hi lunghele ku ta twa rito ra Xikwembu. We are grateful to God for everything that has preceded this time. We are also thankful to God because He has given us this good health to come before Him and hear His word. Haleluya. Ri ḓo vhala ipfi ḽa Mudzimu. Ri mbo ḓi dzhena kha vhutshilo zwino matsheloni. Ri ḓo wana maipfi a maipfi a nyonesana. Amen. Ya hu mushumo mungafhangafha ri tshi khou ita na u livhuwa kha mushumo we Mudzimu a ri tonda ngawo mungafha nga ḽa vhuṋa nga madekwana. Zwino hafha ndi ḓuvha ḽo fhedzisela na verse ine ra khou i vhala i khou amba zwezwo. John chapter 5, 7 verse 37. Amen. John chapter 7 verse 37. Amen. Now we are going to read the word of God, and we are going to read the word of God that pertains to the concluding remarks, for God having guided us accordingly from Thursday up to today. The words that are contained in the verses that are actually going to be read is almost like a goodbye to us for this great day or great proceedings that we've had over the last 4 days. Ha khensa sweswi hi fike exikarhi enkarhini wa rito ra Xikwembu hi khensa hinkwaswo leswi nga humelela ku sukela hi Wavumune ku fika tolo hinkwaswo se swi hundzile sweswi hi to hlaya rito ro hetelela rito ra ku pfala hi ta hlaya ebukwini ya hina ya Johani chapter 7 verse 37. John 7, verse 37. Amen. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga a ḓe ha nṋe a nwe. Ane a tenda, u amba ha Maṅwalo, muvhilini wawe hu ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a tshilaho. 39 a ralo a tshi amba muya une une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri muya mukhethwa o vha a sathu u ḓa, nge Yesu a vha a sathu nge Yesu a vha a sathu ya vhugalani hawe. A tshi ra vha zwi pfa vha ri, Nga ngoho uyu ndi ene muporofita. Vhaṅwe amen. Kha ri wane kha ri vhale. Verse 37 Hi siku ra ku hetelela ra nkhuvo, ri nga lerikulu, Yesu a yimile kutani a huwelela a ku, Ku nga loko munhu a ri na torha, a te ka mina a nwa. La pfumelaka eka mina, milambu ya mati lama khulukaka yi ta pfelela exifuveni xa yena, hilaha Matsalwa ma vuleke hakona. Hi rito lero a ringanisa moya lowu lava pfumelaka eka yena va nga ta wu nyikiwa, hikuva moya a wu nga si va kona, hikuva Yesu a nga si dzunisiwa. Lavo tala exikarhi ka vanhu lava va hlengeleteke, kuteloko va yingisile rito rero, va ku, Hakunene loyi i muprofeta. John 7, verse 37. In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink. He that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. But spake this of the Spirit, which they that believe on him should receive, for the Holy Ghost was not yet given, because that Jesus was not yet glorified. Many of the people, therefore, when they heard this saying, say, Of a truth, this is the prophet. Haleluya. Amen. Ndi ḓo vhala hafha kha John chapter 4 verse 14. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Hallelujah. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a tshilaho a elelaho vhutshiloni vhu sa fheli. Amen. Musadzi a amba nae a ri, Murena, mphe maḓi aneo, uri ndi sa tsha ḓo pfa ḓora nda ḓa fhano nda ka. Amen. Amen. Verse 14 Kasi un'wana na un'wana la, la nwaka mati lawa ndzi n'wi nyikaka wona a nga ka a nga ha tlheli a twa torha ni siku ni rin'we, kambe mati walawo a nyikiwaka hi mina Xi ta va eka yena xihlovo xa mati lama a khulukelaka evutomini lebyi nga heriki. N'wansati a ku eka yena, Hosi, Ndzi he mati walawo ndzi ta ndzi nga ta ndzi nga ka ndzi ndzi nga ha ti tana. Hosi yena a ku, Hosi, ndzi he mati walowo, ndzi nga ha ti tana ndzi tela ndzi tela hi torha, ndzi nga ha ti ni kombela n'wana ni hlayela. John, 4 verse 14 and 15. John chapter 4, verse 14. Kasi un'wana John chapter 4 verse 14. Kasi un'wana ni un'wana la nwaka mati lawa ndzi n'wi nyikaka wona a nga ka a nga ha tlheli a twa torha ni siku rin'we, kambe mati walawo a nyikiwaka hi mina xi na Hosi, ndzi he mati wolawo, ndzi nga ha ti tama ndzi tela hi torha, ndzi nga ha ti tlhela ndzi ta eku keni kwala. John 4, verse 14. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. But the water that I shall give him shall be in him a well of water, springing up unto everlasting life. The woman said unto him, Sir, give me this water that I thirst not, neither come hither to draw. Haleluya. Amen. A ri khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Khensa ku hlayiwa ka rito ra Xikwembu. We are grateful for the reading of the word of God. Vhathu vhoṱhe kha vha sedze ngeno ino ndi tshumelo yo fhedza. Va kombela ku vanhu hinkwavo va languta va May languta all the haleni people ku i please service look ya ku forward. hetelela. This is the last service. A re na khofhe kha tou takuwa ime nga milenzhe a pfe ipfi ḽa Loyi Mudzimu. a twaka vurhongo swa tswa a yima hi milenge ku a ta twa rito ra Xikwembu. Whoever is feeling tired, please stand on your feet so that you can listen to the word of God. Ro vha ri khou pfa nga ha Paseka i tshi khou ṱhavhiwa kha ḽa Isiraele kha ḽa Judea. Hi twe Paseka yi ka tlhaviwa a Galileya We heard eYerusalema. about the Passover being crucified in Judea in Jerusalem. Paseka hi ku amba u bvulwa tshisima nṱha ha thavha ya Golgotha. Paseka ku pfuniwa ku pfuniwa ka xihlovo a henhla ka ntshava. That act of Passover was a well that was opened, the well unto everlasting life. Xihlovo xi pfuriwile. Tshisima tsho vulwa kha ḽa Isiraele, Jerusalema, kha thavha ya Golgotha. Ho vha khou vulwa tshisima vha tshi khou vhulaya muthu vha khou vula tshisima tshine tsha ḓo na tshaka dzoṱhe. Yes. Xihlovo xi pfuriwile henhla ka ntshava a Golgotha, Yerusalema va pfule xihlovo la un'wana na un'wana a nga ta nwa kona. That is water spring, that water of life was opened when they crucified Jesus in Jerusalem at Golgotha. They were doing that, not knowing that they were opening a fountain that floweth to everlasting life. Zwino tshisima tsho vulwa. Amen. Se Ri khou xi ṱuwa zwino ro vula yo vulwa tshisima. A huna na muthihi o fanelaho uri a ṱuwa songo nwa maḓi. A si zwavhuḓi vhathu vha Mudzimu. Vha songo ita zwo uri vha ṱuwe tshisima tsho vula vha songo Hallelujah. Amen. ndi pfanelo dzavho, Amen. ndi dzi right dzavho. Yes. Tsho vulelwa vhone Amen. uri vha nwe vha phile. Amen. Amen. Now the water of life has been opened. It would be so unfortunate for anybody to go back home without drinking of this water, because this water of life was purposefully opened for you. So it is not prudent for anybody to live without the drinking of this water. Make every effort so possible that you come and partake of this water of life freely. Sweswi xihlovo xi nga pfuriwa a ku nga fanelanga ku va na un'we loyi a fambaka a nga nwangi mati ka xihlovo lexi. Veri xihlovo lexi xi pfulelwe hinkwerhu ku hi nwa ka xona. Veri i timfanelo ta n'wina ta ku mi nwa ka xona. Veri ku nga fambi na un'we, ku nga vi na un'we la pfumelaka ku famba a nga nwangi mati exihlobyeni. Tshisima tsho vulwaho a ri tshi vhoni nga maṱo. Yes. Ri ḓo tshi tenda nga mbilu. Hallelujah. Uri tshi hone. Amen. Tsho vha tshi khou vuliwa. Yes. Tsho vulwa nga Ḽavhuṱanu nga matsheloni. Amen. Tsha pfi phuḓu. Yes. Malofha a elela. Hallelujah. Tshisima tsha maḓi a no khou vulelwa uri a nwiwe nga tshakha dzoṱhe. Amen. Amen. Vhavenḓa na Matshangana vha funa u nwa. Yes. Vhabeli, Mazulu, Maxhosa, Yes. Afrika yoṱhe. Hallelujah. No dzhena ya nwa maḓi hayo. Amen. Vha songo ri vho ḓa na ḓora, vha huma na ḓora. Hai, hai, hai. Vho zwi pfa madekwe afho, tea zwi zwavhuḓi madekwe. Vho zwi khou pfi vha songo ḓa na vhulwadze havho, vha songo ḓa na vhulwadze vha huma naho. Vho challenge wa mukegulu khe vha vho ḓa vho dzula nṱha ha wheelchair vha takuwa vha tshimbila. Zwino iwe wo ḓa fhano u na zwivhi muzalwane, u songo ṱuwa nazwo. Ngauri tshivhi tshi khombo. Wo fara tshigidi tshine kha ḓo thuntsha vho muṅwe. Now, people of God, this fountain was opened. We saw it being opened in Jerusalem. When they crucified our Lord and Savior on the cross, it was opened to everybody, all kith and kindred, all tongues in all over the world. It was opened for the Zulu-speaking people. It was opened for the Karanga-speaking people. It was opened for the Venda people. It was opened for everybody. So make sure that as you are described by one of these languages, that you don't go back home in the same state that you were before this spring was opened forth for you. We saw last night our old woman here who was on a wheelchair. She believed with her heart, because we don't see this spring by our natural eye, but we see it by our faith in the word that is spoken. So people of God, it is water of life that is flowing now for everybody to partake of it. Don't make a mistake that you go home with your sickness. Don't make a mistake that you go home with your sin. Because when you have got the sin inside you, you have got something that is actually going to be triggered one day to kill yourself. So get rid of that sin in your life. Veri xihlovo lexi a hi xi voni hi matihlo ma nyama, hi xi vona hi ripfumelo. Mara xihlovo xi pfuriwile henhla ka ntshava eGolgotha. Veri xi pfulele vanhu hinkwavo, xi pfulele tinxaka hinkwato, Machangana na Mavhenda, Mazulu na Maswati na hinkwavo va tindzimi hinkwato. Xi pfulele vona ku va nwa aka xona. Veri u nga pfumeli ku famba u nga nwangi la exihlobyeni. Veri swi twe tolo va ku u nga pfumeli ku ta na vuvabyi bya wena i tlhela na byona. Veri hi nga tluriwi hi mukhegulu lava nga tlakusa ripfumelo. Ripfumelo ri ku tlakuka ka wheelchair, va endla leswi ripfumelo ri nga va byela swona, va tlakuka eka wheelchair. Amen. Kha ri ḓo vhala 37, verse 37. Kha chapter 7. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo, ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga a ḓe ha nṋe a nwe. Amen. Hallelujah. Nga ḓuvha ḽa u vuledza mini? Vhuṱambo. Hi siku ra ku hetelela ka nkhuvo. In the last day to give the concluding remarks of that great day of the feast. Hi siku ra ku hetelela ra nkhuvo leri nga ri nga lerikulu, Yesu a yimile kutani a huwela a ku, Ku nga loko munhu a ri na torha, a te ka mina a nwa. Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come unto me and drink. Zwino ro kuvhangana roṱhe hafha. Se hi hlengeletelela namuntlha. We are gathered together today. Tshisima tshi kha ḓi tou vha na maḓi a fresh. Xihlovo xa ha ri na mati ma fresh. There is a fresh water at the spring. Tsho phulwaho nga Ḽavhuṋa ḽeḽi, nga Ḽavhuṱanu ḽeḽi. Lexi nga boxiwa hi Wavuntlhanu wa lowu nga It hundza. started flowing from Thursday. Na riṋe ri tshi renga tshisevho ri nyaga tsha fresh. Na hina loko hi xava nyama hi lava ya fresh. Even when we are eating our food, we want fresh Ri tshi food. renga miroho ri nyaga ya fresh. Loko hi xava miroho hi lava miroho ya fresh. Buy our vegetables, we want fresh vegetables. Vheni no salaho noṱhe ni songo ṱuwaho. Van'wana mi nga sala la mo ka mi nga fambangi. You good people of God that have persevered up to the last minute. Ṋamusi Mudzimu o no ita favor. Namuntlha Xikwembu xi mi endlele favor. God is going. Va salela ndzhaku va dya homu. Hoyo wo sala murahu lo mntu ahambe emva. Yeah. Lo ahamba angeke bazokhona Okay. Lo uzohamba emva Yes. udla inkomo. Now, there is a proverb in Venda, but when we translate it to English, we can say saving the best for last. Zwino vheni noṱhe kha Mudzimu no vha ni vha mashudu. Hina hinkwerhu ka Xikwembu hi nga lava katekisiweke. People of God, you that have remained behind are special before God. Why ni tshi ri ni vhathu vha special vha mashudu nga maanḓa? A ni ngo gidimela zwa vheiwe, a ni ngo gidimela mishumo ya vheiwe, ngori muṱangano ri tou fhedza nawo zwezwo kha Mudzimu tshithu. Why va fanele ku languta lava nga kateka? Hi mhaka ku a mi tsutsumelangi ku famba, a mi tsutsumelangi mintirho ya n'wina, a mi tsutsumelangi ku endla swa n'wina. So ka Xikwembu mi vanhu lava katekisiweke. Hey, look, people of God, you are special. Why are you special? Because you didn't prioritize. your jobs or your occupation. You prioritized to hear the word of God. So God is saying everybody that is in here, in this tent, you are a special somebody. Zwino kha vha ḓi dzhia vhe wa special ṋamusi kha Mudzimu, ende vha songo luza vhu special havho vho ḓa vha sa nwi. Vha khou vhona vha special, kha vha ite zwa special. Mudzimu khou vha itela zwezwo uri vhone ṋamusi vha wane mashudu ayo o kokota zwoṱhe. Amen. Arali vha songo hangwelwa zwivhi, ndi a vha betshela khangwelwa zwivhi hone. Vha songo wana vhukhethwa, ndi a vha betshela vhukhethwa vhu hone. Vha songo wana maanḓa muya mukhethwa, ndi a vha betshela maanḓa muya mukhethwa hone. Kana vho ḓa vha na thaidzo ifhio na ifhio, nasi kha ri betshe. Now, people of God, this is a special day. This is a great day of the feast. To everyone that has remained behind and has prioritized hearing the word of God, you are a special somebody in the great universe. You are unique and peculiar this morning. So let that uniqueness and peculiarity and the speciality not slip through your fingers, because you have not come forward and taken your privilege and taken your gift. He is assuring you today, the word of God is assuring you this day, that whosoever has not been born again, today there is no way that you can exit this tent without getting your salvation. Whoever has not had the sanctification, there is a special privilege for you today. You are going to be sanctified. Whosoever doesn't have the Spirit of God, you are going to be ensured with the want to have in your life. Today is there, and there is a package deal, a special deal, peculiarly, specifically for you. Veri leswi nga la hi vanhu va special emahlweni ka Xikwembu. Hi hina vanhu va nkoka, hina hi nga tshama kwala, hi hina vanhu va nkoka emahlweni ka Xikwembu. Se veri mi nga luzi vuspecial bya n'wina hi ku famba mi nga nwangi mati. Veri loko va ri kona lava nga se rivaleriwaku swidyoho, veri beji beji namuntlha, veri va beja mufundhisi ku loko wo pfumela wa tswariwa ra vumbirhi, wa kwetsimisiwa, i kuma na matimba lowo kwetsima. Veri nga fambi na problem ya wena, u nga fambi na vuvabyi bya wena. Veri va beja namuntlha mufundhisi ku ri ku hava la nga ta famba na xiphiqo xa yena, kasi na wo pfumela. A ri pfani hafha. Mudzimu heḽi ḓuvha u khou ḽi dzhia ḽi tshi tonga ndi ḽawe special, ngori hafha kha vese ya vha ya 37 iri nga ḓuvha ḽa u vula ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu kha haya maḓuvha oṱhe u bva ḽa vhuṋa, ḓuvha ḽihulwane ndi iḽi ḽone ḓuvha ḽe Mudzimu a a sina ndo ṅwala Bivhili. Na ndi ni vhudze vhathu vha Mudzimu, Mudzimu ha zwifhi. Uri heḽi ḓuvha heḽi ḽo vuledza vhuṱambo ndi ḽone ḽihulu ḽine ḽa vha na phaṱhutshedzo dzoṱhe dzine vhathu vha khou dzi ṱoḓa. Amen. Arali Mudzimu wo vhetshela phaṱhutshedzo muthu wa Mudzimu, kha ri ambe ri ambe zwino ri sedzana. Vha ḓivha vha amba vho dzula fhasi hafho nga mbilu yaṋu, nga muṅwe na muṅwe nga mbilu yawe, a ri ndi khou yango nwa haya maḓi ṋamusi. Ḓi vha khou amba nga mbilu yawe, vha ri haya maḓi ndi khou yango anwa, Mudzimu mphe one ndi anwe. Vha ḓo vhona vhuṱolo. U ḓo tenda fhedzi vha zwi amba zwori Mudzimu mphe haya maḓi ndi anwe, nasi ndi yango anwa. Vha ḓo vhona tshiṅwe tshanḓa tshi tshi vha nwisa maḓi mulomoni, tshi vha nwisa malofha mulomoni. Now, people of God, the word of God here says, in that last day, that great day of the feast. He is peculiarly talking about this last day. But there were days that had presided this time. But God is reserving this day as his day, that he wants to do something that is special to the people. The word of God does not lie. What it says, it accomplishes. If there is somebody here who would say, honestly, it's me who is assessed. You are going to see a great miracle in your life today. You are going to see that blessed hand of God giving you that water of life freely. And you are going to drink from the hand of God. This is what is written, and it is of a truth. It only needs people that can believe and take it through faith. Ve ri Xikwembu hi xoxe hi xoho xi vulaka ku siku leri hi ro rikulu, hi ku ve ri hi siku ra ku hetelela ra khuvo ri nga lerikulu. Ve te ri a hi vona lava nga tsala lava. Ve ri Xikwembu a xi hembi, rito ra Xikwembu a ri hembi, i ntiyiso lowu nga helela. Se ve ri ve ku ve na masiku ku sukela hi wavumune ku za fika namuntlha. Vula ku wena loko u tshame kwalaho swo la ku u boha embilwini ya wena ku ri hi siku leri Xikwembu xi nga vula ku hi siku lerikulu na mina ni lava ku ta nwa exihlobyeni, leri i nga pfumeli ku famba hi siku lerikulu wena u nga kumanga nchumu. Amen. Vha ḓivha zwino ro dzula ro rali muṅwe na muṅwe kha vhofhe mbiluni yawe ngauri kha ḓi ya ngo amba afho i vha na tshithu tshine wa tshi vhofha uri hetshi ndi khou tshi ṱoḓa hetshi u ambe u tshi mu vhudza tshi mudzimu anga nyitele u khwaṱhise lutendo lwanga uri mafhungo ndo a pfa u bva ḽa vhunzhi mara tha thu wana tshithu mara nasi muṋe wanga nyitele tshilidzi muṋe haya maḓi aya uri ḽino ḓuvha ḽihulu ḽi fhiraho aḽa maṅwe o fhiraho ḽihulwane kha oṱhe ndi heli nga heḽi ḓuvha ḽo fheleledza itele Jesu. Muṅwe na muṅwe kha zwi ambe mbiluni yawe arali u na ane a khou ṱoḓa tshithu kha ambe a khwaṱhise nga vhona vhuṱolo nasi. Now, people of God, the Spirit of God is emphasizing this fact that as we are seated here, make a covenant with yourself or a covenant to God. Make an earnest vow before God. That, Lord, look, I've been here since Thursday. I've got a desire in my heart. Be specific with your desire. Talk to God in your heart and make a vow to God and say, God, your word has said that it is a great day. The last day was a great day. And that last day is today. And me, it's me who is desiring, who is desirous of getting what you have promised me. This is my request, Lord. Please, Lord, let me not go home without getting my request. Because you are faithful, you have promised. I want to drink of this water. Today you are going to see a great miracle. Ve ri sweswi yi nga tshamisa xiswona va swi tiva ku un'wana na un'wana ku na lexi a xi lavaka. Ve ri un'wana na un'wana a bohe embilwini ya yena. Sweswi yi nga tshamisa xiswona u wa ha tshamile kwalaho u va u kha u vula ku Xikwembu xa mina namuntlha na boha ni lava ku u ni endlela xo karhi ene Xikwembu xa mina u ta ni endlela hi mhaka ya ku namuntlha ni tshame emahlweni ka wena hi siku lerikulu leri wena u nga ri vula ku hi siku lerikulu a ni lavi ku famba esikwini erikulu ni nga kumanga nchumu. Amen. Mani ndi ndi ambe zwino khevha vho yo rabela hangei a Samuele hanga a tshi fhe Eli hoyo mufumakadzi muṅwe u na problem u na thaidzo musadzi u hana ṅwana every day u khou tsika vhukati ha vhaṅwe so ngori u na thaidzo a takuwa a ḓa gwadama phanḓa tshifhe hambi na tshifhe u ya kha Mudzimu Jehova Mudzimu wa Abrahamu Mudzimu wa Isaka Mudzimu wa Yakobo arali wa nga vhona vhusiwana wa vhona u tambula wa vhona u shengela wa mpha ṅwana wa mutukana hoyo ṅwana hoyo ndi ḓo mu ṋekedza iwe ha nga dzuli muṱani wanga u ḓo dzula phanḓa hau arali u nga swiki ṱhoni yawe a tshi khou rala khou vhudza Mudzimu eṱhe tshifhe yavho ya munyadza uri hu muthu o kambiwa a ri swika ri takuwa a ri muṋe wanga hai ndi musadzi o vhaisalaho ndi khou tea u lila Jehova zwino tshifhe a humela murahu a tshi fhedza tshi ya kha tshifhe tshifhe a ri Mudzimu o pfa thabelo yawe a beba muporofita wo thoma kha ḽa Isiraele na musi afha nga to kundwa muthihi ane a nga to vhofha mbiluni yawe uri thi kho ambo dzhaela u ṱuwa ndi kha mbo dzula phanḓa ha Jehova ndi mutevhulele ndi mutevhulele zwine mbiluni yanga haya maḓi ano khou nwiwa ano khou ambiwa ndi a nwe nga ḓuvha ḽihulu ḽo fhedzisela vhuṱali. Now, people of God, make a vow within yourself. Be like Hannah of old, who was barren and didn't have any children. He didn't have a son or a daughter. And he went to the temple one day as he was praying to God silently. And Eli just saw her mouth were moving. And she said, are you drunk so early in the morning? What has happened to you? And he said, No, thou man of God. I'm a woman of a sorrowful heart. I've got a desire before God. I want to have a son. I'm childless. I'm asking and begging to God that if God can hear my request, if God can answer my prayer, I want a son. And when God gives me that son, he is going to be a Nazarene. There is no there is no razor that is going to shave his head. I'm going to dedicate him to the services of God. And God heard that prayer. And God answered that prayer. And Hannah was given a child, a son, the first, the first prophet, Samuel. Amen. Are we not going to have somebody today? Somebody who has got a desire. Somebody who wants something specific from God. Who can go beyond the preachers. Who can go beyond us. And go to the throne of grace. And go to God Himself. And say, Lord, I want to drink of that fountain of life. I want to drink of that water. Is there not anyone in that manner? Is there not anyone who can develop that desire? Veri a yi koteni Hanna wa khale lowu a nga tshama malembe na malembe a ri hava n'wana. Veri a ri na katikuloni wa yena lowu a tshama a kha mu tseketsela masiku hinkwamo hi ku pfumala ka yena n'wana. Mara a endla xiboho a suka a ya tempeleni a fika a khidzama a vulavula na hosi ku Jehovha u nga langutisa maxangu ya mina u tsundzuka mulandza wa wena u mu nyika n'wana. Veri a ku ri na Eli muprofita loko a mu vona a vona nga ku